Äkki preilit ulatavadkin tärri korraks siia poole ka. Suur tänu. Teeks ühe ühislaulu äkki. Mis te arvate? Kas teeme lustilikku või teeme lüürilist või? Ei, ei midagi romantilist. Täna on ikkagi armastuse. Kas armastus hukka võib viia või lunastab hoopiski neid, kes teavad, et armastus siiras on looduse ülevaim leid ning otsimas seda ei loobu me ial, mis päästab ja hävitab meid. Kas armastus aru võib anda või küsimust meile ta seab? Kas kõhkluste kormat võib kanda või vaiki kui vastuseid teab? Ta altaril südani ohverdab enda ka siis, kui ta hukkuma peab. Armastus rahu võib leida või sõjaks me südames saab, end leppi vai sohkeista peidab või tuikab kui veritsev haav ja hinges nii sädeme lekkima loida. Vaid sellel, kes armastab.